Na zachowanie lotki wpływ ma niezliczona ilość czynników. W poprzednich materiałach poruszyłem wpływ kształtu piórek oraz długości szaftów. Tym razem skupię się na części lotki, której wymiana, głównie na dłuższą, zyskuje coraz większą popularność. Mam na myśli groty, które jeszcze do niedawna nie były tematem zażartych dyskusji. Jednakże teraz, w dobie łatwości ich wymiany dzięki rozwiązaniom wkręcanym, aspekt długości grotów oraz ich wpływ na lotkę rozgorzał jak nigdy wcześniej. Ja, jako że jestem tradycjonalistą oraz dumnym posiadaczem maszynki do wymiany grotów, do badań podejdę metodą tradycyjną. Drugim powodem jest to, że tak długich grotów wkręcanych w sprzedaży detalicznej jeszcze nie ma, a chciałem pokazać Wam również opcje skrajne. Ostatnimi czasy głównym nurtem w temacie wymiany grotów jest przechodzenie w rozwiązania coraz dłuższe. Darterska teoria mówi, że dłuższy grot zostawia więcej miejsca kolejnej lotce, aby zmieścić się w potrójnej 20. W praktyce zagadnienie jest dużo bardziej skomplikowane. W związku z tym w materiale skupię się na następujących aspektach. Długość całej lotki w aspekcie wizualnym oraz jeżeli chodzi o jej wyważenie. Zachowanie w locie w dwóch płaszczyznach, bocznej i czołowej. Kąt wbicia w tarczę, skupienie oraz łatwość grupowania. Do testów będę używał jednego kompletu bareli oraz jednego zestawu szaftów łączonych z piórkami, aby groty były jedyną częścią lotki, która różnić będzie wszystkie warianty eksperymentu. Używać będę lotek Johnny Clayton Gold oraz systemów QSOL AK5 w wersji Paproch Darts. Jedna ważna uwaga. Wszystkie wnioski będą wyciągane na podstawie mojej techniki rzutu. Lotka leci torem parabolicznym oraz jest rzucana dosyć lekko. Przy Waszym stylu rzutu wnioski końcowe mogą się nieznacznie różnić. Czas na testy w praktyce. Mamy przed sobą 7 długości, poczynając od najkrótszych, standardowych w wielu modelach lotek 26 mm, a kończąc na zdumiewających 60 mm. Będziemy iść w górę co kilka milimetrów. Zobaczymy dzięki temu, jak dostrzegalne są różnice przy standardowym rozkładzie długości grotów. Następnie czeka nas przejście poza zakres zwyczajnych długości. Są to 45, 50 oraz 60 mm groty. Wchodzimy tutaj w wartości skrajne i dzięki temu wyniki mogą być niezwykle interesujące. Zacznijmy od pierwszego zawodnika, 26 mm. Widzimy, że grot ma długość dosyć standardową. Nie wyróżnia się zbytnio na tle lotki, jest bardzo bliski temu, co fabrycznie jest montowane w tym modelu. Jeśli chodzi o fazę lotu, to wszystko tutaj wygląda jak najbardziej prawidłowo. Wyjście lotki w górę, wypłaszczenie oraz wykończenie, gdy grot lotki skierowany jest w dół. Kąt wbicia w tarczę jest standardowy oraz powtarzalny, lotki zachowują się przewidywalnie. Przy tak krótkich grotach nie jest łatwo ugrupowanie. Większe znaczenie ma tutaj grubość barela, gdyż niemalże cały grot lotki jest wbity w tarczę. Sprawia to, że przy dwóch lotkach blisko siebie, zarówno wizualnie jak i w praktyce, większość danego segmentu tarczy jest nieosiągalna do trafienia trzecią lotką. Lotka leci prosto, stabilnie i przewidywalnie. Nie widać żadnych niepokojących ruchów na boki. Czas przejść do grotów o długości 30 mm. Przed nami długość, na której gram w swoim standardowym darterskim zestawie. Wszystko wygląda dość standardowo, zachowane są prawidłowe proporcje lotki względem grotu. W fazie lotu nie ma żadnych dziwnych ruchów związanych z przedłużeniem grotu. Lotka w powietrzu zachowuje się stabilnie, wszystkie fazy lotu są dobrze widoczne. Kąt wbicia jest powtarzalny, nie widać większych odstępstw poza lotkami, które odbiły się od siebie. Grupowanie przy tej długości grotów jest łatwiejsze niż wcześniej. Wystają one minimalnie bardziej, dając trochę więcej miejsca lotkom na zmieszczenie się obok siebie. Stabilność w locie pozostaje na wysokim poziomie. Nie widzimy żadnego falowania prawo-lewo. Następne w kolejce są groty o długości 35 mm.
Jeśli chodzi o aspekt wizualny, to wciąż wygląda to dosyć normalnie. Najbardziej zauważalnym szczegółem jest to, że złoty grot dobrze komponuje się ze złotą lotką. Lotka wciąż pod kontrolą. Fazy lotu są bardzo dobrze widoczne. Wszystko jest stabilne, minimalne przedłużenie grotu nie ma wpływu na wyważenie całego zestawu. Kąt wbicia wygląda naturalnie, równowaga całości nie została zachwiana. Każda lotka wbija się pod takim samym kątem, co pokazuje wysoką stabilność w locie. Grupowanie, jak widać, jest coraz lepsze. Lotki spływające po sobie zostają blisko, nie odbijają się w niestandardowe miejsca. Stabilność lotki nie zostaje zachwiana. Wciąż widać, że wszystko jest pod kontrolą. Zaczynamy wchodzić w przedział długości, które rozgrzewają wszystkich najmocniej. Na pierwszy ogień w kategorii długich mamy groty 40 mm. Wizualnie zaczyna to prezentować się dość interesująco. Grot zaczyna coraz bardziej zbliżać się długością do tego, co prezentuje sobą sam barel. Faza lotu wciąż wygląda stabilnie. Mamy wznoszenie, wypłaszczenie i opadanie. Pełna kontrola nad wydarzeniami przy tarczy. Kąt wbicia nie różni się pomiędzy poszczególnymi lotkami, co pokazuje stabilność zestawu. Kąt wygląda naturalnie, nie jest ani zbyt ostry, ani zbyt płaski. Grupowanie wygląda bardzo obiecująco. Lotki chcą się do siebie kleić, co pozwala na znacznie lepsze grupowanie na dystansie. Nie ma żadnych oznak, aby ten grot był już za długi. Stabilny lot bez niepotrzebnych ucieczek na boki. Dochodzimy do miejsc, w które nie sięgają już standardowe groty wkręcane. Na pytanie, czy poszliśmy za daleko, odpowie nam grot o długości 45 mm. Chciałbym powiedzieć, że całość jest bardzo długa, ale wiem, co czeka mnie w dalszej części materiału. Grot 45 mm, lotka 50,8 mm. Proporcje zaczynają się niebezpiecznie wyrównywać. Fazy lotu wciąż są bardzo dobrze widoczne. Największą zauważalną różnicą jest grot ściągający lotkę w dół chwilę wcześniej. Faza wznoszenia i wypłaszczenia się skraca, wydłuża się za to faza opadania. Kąt wbicia, co ciekawe, dalej jest podobny jak przy poprzedniej długości grotów. Lotki stabilnie wbijają się pod podobnym kątem. Grupowanie jest całkiem przyjemne, lotki chętnie lgną do siebie. Kontrola lotki staje się coraz cięższa, ale da się utrzymać je w ryzach. Lotka trzyma się wyznaczonego azymutu. Nie tańczy, nie przeskakuje z boku na bok, wybacza niektóre błędy przy wyrzucie. Przechodzimy do momentu, gdzie proporcje w długościach poszczególnych części lotki niebezpiecznie zaczynają przechylać się w stronę grotów. Czas na dzidy o długości 50 mm. Proporcje barela do grotu to 50/50, dosłownie i w przenośni. Lotka ma 50,8 mm, grot ma równe 50 mm. Wizualnie wygląda to niezwykle interesująco, a to nie koniec emocji w tym aspekcie. Nadszedł moment, na który na pewno czekaliście. Doszliśmy do ściany. Ta długość grotu nie wybacza błędów. Regularność zniknęła. Fazy lotu różnią się między poszczególnymi rzutami. Osiągnęliśmy punkt, gdzie przy moim stylu rzutu kontrola nad lotką przestała być rzeczą naturalną. Kąt wbicia lotki stał się bardziej płaski oraz mniej powtarzalny niż w poprzednich długościach. W niektórych podejściach byłem w stanie zmieścić wszystkie 3 lotki wbite pod tym samym kątem, lecz ciężko było to systematycznie kontrolować. Ze względu na nieregularność punktacji oraz skupienia rzutów w jednym miejscu tarczy ciężko jest mówić o grupowaniu. Przy moim stylu rzutu jest to wręcz utrudnione, gdyż lotka wbita pod kątem wizualnie zajmuje więcej miejsca. Dopóki trzymamy grot prostopadle do tarczy, to nic nam nie grozi. Każde, nawet minimalne odstępstwo od normy sprawia, że długi grot przejmuje władzę i będzie szukał idealnej trajektorii. Jeśli nie zostanie ona nadana od razu, to grot sam przejmie kontrolę nad rzutem.
Czas na gwóźdź programu. Ten żart słowny idealnie pasuje do najdłuższych w zestawieniu grotów, gdyż są to 60 mm bestie gotowe zapolować na swoją ofiarę. Nie będę ukrywał, zestawienie 5-centymetrowej lotki z 6-centymetrowym grotem wygląda jak coś, co nie ma prawa istnieć. A jednak. Ale aspekt wizualny to nie wszystko. Wypadałoby rzucić tym cackiem do tarczy. Problemy z tak długim grotem zaczynają się już w fazie składania się do rzutu. Ciężko ustawić tę 60 mm dzidę, aby przy wyrzucie ułożyła się jakoś rozsądnie. Fazy lotu czasem są, a czasem ich nie ma. Jest to niesamowicie ciężkie do wyczucia. W slow motion widać, że da się tym rzucać, ale w żadnym wypadku nie jest to zadanie łatwe ani powtarzalne. Kąt wbicia lotki jest równie nieregularny co faza lotu. Większość lotek w tarczę wpada pod podobnym, bardziej płaskim niż standardowo kątem. Grupowanie przy moim stylu rzutu jest bardzo trudne. Wydłużona lotka wbita pod pewnym kątem zasłania większość dostępnego miejsca. Do tego brak kontroli równa się brakowi regularności i skupienia w jednym miejscu tarczy. Największym wyzwaniem było trzymanie grotu idealnie prosto wobec tego, w jakiej płaszczyźnie wyrzucałem lotkę do tarczy. Niewielka pomyłka sprawiała, że ogon kręcił psem, grot przejmował kontrolę i wartość w tarczy była decydowana przez maszynę losującą. Zanim przejdę do wniosków końcowych, chcę pokazać Wam równoczesne zestawienie wszystkich kompletów grotów widzianych w rzucie z boku. Łatwiej jest wyciągnąć wnioski widząc wszystkie podejścia naraz, a co za tym idzie, mogąc je bezpośrednio porównać. Przekonaliśmy się w praktyce, jak długość grotu wpływa na najważniejsze aspekty dotyczące zachowania się lotki. Wnioski ogólne są następujące. Wydłużanie grotów najlepiej działać będzie dla osób, których styl rzutu jest płaski, a lotki rzucane są dość mocno. Przy moim parabolicznym stylu rzutu przesadne wydłużenie grotu sprawia, że lotka wizualnie zasłania potrójną 20 zamiast otwierać więcej przestrzeni. Między grotami w długościach 26 do 40 mm różnica we wszystkich aspektach była niewielka. Przy 45 mm zaczęły się pewne zmiany w fazie lotu, aby przy 50 i 60 mm wprowadzić element nieprzewidywalności i braku kontroli. Długość grotów nie ma żadnego wpływu na stopień zużycia tarczy. W tym aspekcie znaczenie mają nacięcia w końcowej części grotu, tej, która ma bezpośredni kontakt z tarczą. Przedłużanie grotów na siłę nie ma sensu. Efekt skupienia większej ilości lotek zadziała tylko w przypadku odpowiedniego stylu rzutu oraz odpowiedniego zakresu umiejętności. Jeśli chodzi o różnice w tych aspektach, które zaznaczyłem na wstępie, tutaj też mam pewne przemyślenia. Długość całej lotki. Wizualnie od 26 do 40 mm lotka wygląda całkiem naturalnie. Od 45 mm w górę zaczyna wyglądać to dość egzotycznie. Przy 60 mm, gdzie grot jest dłuższy od lotki, wygląda to wręcz groteskowo. Ważnym aspektem pod kątem długości jest to, że między najkrótszym a najdłuższym grotem mamy 3,5 cm różnicy. Powoduje to 3 rzeczy. Pierwsza, do grotu trzeba się przyzwyczaić. Długi grot wystaje nienaturalnie daleko w porównaniu z rozwiązaniami standardowymi. Do szpikulca wystającego znacznie dalej trzeba przyzwyczaić zarówno wzrok, jak i dłoń. Druga kwestia to faza lotu. Przy 3,5 cm różnicy o tyle samo skraca nam się faza lotu. Im bardziej jesteśmy wychyleni do przodu, tym większy procent odległości zajmowane jest przez wydłużony grot. Tym samym skraca się faza lotu i lotka wbija się nieznacznie wcześniej, skracając fazę opadania. Trzecim aspektem jest kontrola nad całym zestawem. Krótszy grot wybacza trzymanie lotki pod pewnym kątem od płaszczyzny tarczy. Im dłuższy grot, tym każda pomyłka wyolbrzymiana jest coraz bardziej. Grot to pierwszy punkt kontaktu z tarczą i część prowadząca za sobą całą lotkę. Im dłuższy się staje, tym trudniej go kontrolować, również ze względu na fakt, iż jest bardzo wąski. Zachowanie w locie. W niemalże każdej wersji widać wyraźnie zaznaczone fazy lotu. Od 26 do 40 mm wyglądają one wobec siebie niemalże identycznie. Przy 45 mm faza opadania zaczyna się wcześniej, zaburzając schemat wypracowany we wcześniejszych długościach. 50 oraz 60 mm przy idealnym wyrzucie pozwalają dostrzec podział na 3 fazy lotu, jednakże każdy błąd jest mocno zauważalny. Kąt wbicia w tarczę. Im dłuższy grot, tym mniejsza kontrola, co powoduje mniejszą regularność.
W zakresie 40 do 45 mm kąt staje się bardziej płaski, by przy 50 oraz 60 mm prezentować po prostu nieregularność. Wpływ na wyważenie lotki. Wbrew pozorom groty nie ważą wcale tak dużo. Grot 26 mm waży 88 grama, a 60 mm gram 90. Nie sprawia to, że lotka jest całkowicie inną bestią. Wpływ na rozkład masy pomiędzy poszczególnymi wartościami jest nieznaczny, ale przy skrajnych wartościach jest zauważalny. Grot 60 mm nie tylko zmieni rozkład masy pod kątem wizualnym, ale również sprawi, że zmieni się środek ciężkości całej lotki. Skupienie, łatwość grupowania. Darterska teoria głosi, że im dłuższy grot, tym łatwiej grupować lotki w potrójnej 20. Problem jest taki, że najpierw trzeba umieć trafić potrójną 20. Najkrótsze groty niemalże całe wbijają się w tarczę, co sprawia, że zarówno wizualnie, jak i w praktyce widzimy tylko barele. W sposób znaczący utrudnia to grupowanie. Groty o długościach 30 do 40 mm są optymalne. Przy moim kącie wbicia się w tarczę zostawiają miejsce kolejnym lotkom oraz nie zasłaniają całego pola potrójnej. Inaczej sprawa wygląda w przypadku grotów 45-60 mm. Tutaj fakt oddalenia barela od tarczy sprawia, że wszystko jest mocno zasłonięte i aby dostać się do potrójnej 20 trzeba byłoby zmieniać styl rzutu między lotkami na płaski albo lob, aby ominąć blokadę postawioną przez pierwszą lotkę. Podsumowując, grot nie jest czynnikiem decydującym. W porównaniu z barelem, szaftem i piórkiem grot jest mniej znaczącym szczegółem darterskiej układanki. Jednakże całkowite pominięcie jego wpływu na tor lotu lotki oraz wygodę używania całego zestawu byłoby sporym błędem. Długość ma znaczenie, ale większe różnice widoczne są dopiero w skrajnych przypadkach. Przedłużenie grotu o kilka milimetrów robi tym większą różnicę, im wyższy jest wasz poziom sportowy oraz gdy jesteście w stanie zauważać mikroskopijne różnice w zachowaniu całego zestawu, szczególnie na wartościach podwójnych. Wiecie już, jaki wpływ na tor lotu lotki ma długość grotu. Mam nadzieję, że ten materiał będzie pomocny w waszej darterskiej przygodzie. Podobał ci się film? Przypominam, że każdy sub, like, podbicie i udostępnienie wydatnie wspiera działalność kanału. Do tego możecie wspierać mnie bezpośrednio przez Patronite oraz Subpi lub kupując paprochowe lotki oraz gadżety. Do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym darterskim materiale.